Nɛr malä kɛ nhiam kä nath diaal tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak, malɛ ya no̱ŋ ruany ni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ 25 kä pay 8 ruɔ̱n 2025. Banɛ jɔw mɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛnɔ. Jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mɛn banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ kiɛ mɛn go̱r nɔ dɔ̱ŋ di yɛn liŋ kɛ nhiam. Ɛn den yoni derɛ jɛɛk nɔ. Ɛnɔ den raan yio̱w kiɛ den ɛ kɛ kä ji̱. Ɛnɔ kiɛ thiecɛ ji̱ kɛ yio̱w nɔ mocä kɛ yio̱w ti dɛɛnɛ. Ɛnɔ derɛ jɛɛk. Ɛnɔ so mi ci cuuc. Ɛnɔ den yio̱w raan rɔ̱diɛn. Ɛnɔ derɛ la mi jiɛk. Raan ku ben kä ji̱ bi jiök ɛnɔ mocä kɛ rial kiɛ mocä kɛ yio̱w ti dɔ̱ŋ dee rɔɔdɔ luäk kɛ kɛ. Ɛnɔ dee rɔɔdɔ luäk tëëk rik ti ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ti go̱r ɛnɔ dee wä thuk kɛ kɛ. Ɛnɔ dee ram mi jiɛk wala cɛ diam mi jiɛk. Kä jɛn lɛr ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ den yio̱ni, ɛnɔ. Ŋu mi gɔaa kä den yio̱ni kiɛ ŋu mi jiɛk kä den yio̱ni. Canɛ mi da̱a̱n tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ den yio̱ni canɛ jɛ liŋ. Ɛnɔ ti ri̱wdan ti ŋuan lo̱ŋ te wiee, ɛnɔ, kiɛ ti lat ɛn ɣöö ŋak cɛ pen ɣöö denɛ kɛ yio̱w, ɛnɔ, tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n, banɛ kɛ mi liŋ kɛɛl. Ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn mi dɔ̱ŋ di ji̱ pen den yio̱wni kɛ jɛ mɔ, kiɛ ŋu mi gɔaa kɛ ɣöö dee raan derɛ den kɛ yio̱w. Gua̱a̱th ɛmɛ kä jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ la go̱ri cɛn ti borrow money kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri yio̱w deri kɛ den kɛ jɛ. Mɛ nhiam ɣöö ji̱n deri invest in something that will give you money in return later. Deri yio̱w ti dɔ̱ŋ dee ji̱ wä no̱ŋ yio̱w kɔ̱kiɛn deri kɛ den derɛ gɔaa bä. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ deri invest kä education, kä business, kä house, kä farm tools. Duel gɔ̱r kä mɛn lat kɛ jɛn ɛ dɔ̱ŋ deri duel gɔ̱r kä deri lɛp deri yio̱w deri kɛ den deri duel gɔ̱r deri lɛp. Ɛnɔ, dɔ̱ŋ deri yio̱w kɛ deri kɛ yuɔr piny mi ci yio̱w tɔ̱ cikɛ ben. Dɔ̱ŋ deri business deri lɛp deri wen wallet kɛ business thilɛ yio̱w so go̱r jɛn wä bä business bä jɛ wä lɛp. Nɔmɔ bäni, der la mi gɔaa bä kɛ ji̱. Nyɔk mi rɔ̱diɛn deri wä bä duel bä jɛ lat then bä jɛ luɔc yio̱w kɛ mi ci duel mɔ cɛ thuɔ̱k. Dɔ̱ŋ deri go̱r bä ni wä bi lɛp kɛ kak. Kak mɔ dɔ̱ŋ dee jɛ kulɛ wä nɔŋ yio̱w. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw, dɔ̱ŋ deri kɛ car tɔ̱tɔ̱ ni wä deri den kɛ kui̱diɛn. Dɔ̱ŋ den a den, dɔ̱ŋ dera den duel wal, dɔ̱ŋ mi cɛ moc kɛ juey deri wä den kɛ yio̱w ti wi̱i̱ duel wal kɛ kɛ, kɛ bi dɔ̱ŋ urgent, very urgent kä ji̱. Nɔ den yio̱w ti tɔ̱nɛ dɔ̱ŋ dera wä dɔ̱ŋ tëë kɛ duni mi ci jiɛm go̱r nɔ deri repair, inɔnɔ. You know, dee ti diaal tɔ deri kɛ lat nɔ go̱r jɛn wä bɛ den kɛ yio̱w. 'Cause tëë kɛ some point ti dɔ̱ŋ dee ran, dera dee yio̱w dera kɛ go̱r kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ, dera ram gi jɛn wä dɔ̱ŋ dee jɛ luäk dera jɛ wä thiec, you know. So nɔmɔ mi ti thi̱n. Mi ti kɛ clear plan kä ɣöö ji̱n bi yio̱w tɔ̱ bikɛ luɔ̱c jɔk, you know, ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. If you have a clear plan to repay without too much stress. Kuanɛ kɛp dɔ̱ŋ mi yio̱w raan cikɛ den a tämɛ. Kä go̱ri jɛn ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ tëëkɛ mi go̱ri bi la̱t. Kä ciɛ lat ni ɣöö bäkɛ luɔ̱c jɔk kuanɛ kɛp. Ku lar ɣöö nɛnɛ, yio̱w ti dɛɛnɛ kɛ bäkɛ ŋun kɛ kɔr jokä. You know, dee, dɔ̱ŋ deri plan mɔ deri lath lɛt, you know. Dee ram mi gɔaa bä ca jɛ dee lo̱k kɛ dɔ̱ŋ dee jɛ ŋɛth ji̱ ram mi ŋa̱th kɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ ti gɔw ti ca guic jɛ ni dɔ̱ŋ la lätdi, you know, kiɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ca dee guic jɛ ni dɔ̱ŋ deri duɔ̱ɔ̱r deri jɛ cuer, you know, kiɛ dɔ̱ŋ deri duɔ̱ɔ̱r deri jɛ pen kɛ gua̱a̱th dan te nhiam. Riɛk jɛ nɛni, ɛn ɣöö ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi dɛn cɛ jiäk, dɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r is not bad thing. Okay. Mɛlɛ riɛk jɛ nɛni, ala mi ku ŋuani ku kɛ borrow ko bi kɛ spend kiɛ bi kɛ wi̱i̱ yar. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi la wi̱i̱ a ŋa̱r ji̱n kɛ party ni kɔk ni bieyni, you know, ti gɔw la kuak ti gɔw ti dɔ̱ŋ go̱o̱r ni jɛn ɣöö bi ro̱o̱d wä kam nhial kɛ kɛ. Ɛnɔ, ɛ ci go̱o̱r jɛn ɣöö bi riɛk daan in dɔ̱ŋ lätdi bi wä cuc kɛ jɛ. Nɔmɔ jiäkä. You know. Sometime dee yio̱w deri kɛ dɛn deri lar nɔ bäkɛ luɔ̱c jɔk kɛ run. Ɛnɔ bɛ kɛn cikɛ bi wä luɔ̱c jɔk. Ɛ nyɔk ram mi mɔ mi ca addicted kɛ den bä mi la duɔ̱ɔ̱r ma la deni, you know, kɛ bi lar bɛ luɔc ji̱ run, deri tuɔk ɛ mɛth mɛni mɔ bɛ la ciandu, ci bi luäŋ kɛ wä deri jɛ kap cuɔ̱ŋ, 'cause ɛn den, duɔ̱ɔ̱r la ra tuɔk ɛ mɛth cɛ rɛ math kɔaŋ kiɛ math tapä, la tuɔk ɛ mɛth mɛni mɔ bɛ cua ciandu ɛn gua̱a̱th mɔni. So problem jɛnɛ, the biggest problem. Mi ti ci raan cɛ yio̱w cɛ kɛ dɛn. Kɛ culture ran kɔn cɔal kɛ Nuɛri, bi raan bi kam yio̱w kun tämɛ. Ɛnɔ, you thinking that in ram mɔ bɛ kɛ return kä ji̱. Mi ci wee wi̱i̱ jɛ thiecä kɛ yio̱o̱k dɔ̱ŋ cia la ni wä bɛ kɛ ŋun run kiɛ bɛ ŋun kɛ juɔk kɛn bee kiɛ kɛ kɔr path. Ci wee wi̱i̱ bɛ kɛn ciɛ bi nhɔk kɛn ɣöö ɛ ŋun ɛ yio̱o̱k bɛ wanɛ rɔɔdɛ. You know, bɛ rɔɔdɛ wän la wi̱i̱ wi̱i̱ kudɛ, bɛ rɔɔdɛ wän. Tëëkɛ ciek mi ca lat ɛn ɣöö jɛn cikɛ tekɛ den, ala ca kɔaŋ ca jɛ den kɛ math, ca kɔaŋ ca jɛ den, garɔdiɛn kiɛ wutɔdiɛn. Wut mɔ cɛ lat ɛn ɣöö bä bɛl ɛ ti, you know, sorry, bä kɔaŋ mɛ bä jɛ den kɛ bɛl. Kɛ bɛl jɔam den kɔn ti la kulɛ wiaa puathkɛ, you know. Cɛ wä mɔ bɛl ti kɛ wä di bɛl thin ɛ tämɛ, jɔam mi wee ben ɛ wa buɔr wa kɛ puɔth, bä ji̱ ka̱m bɛl tin kɔn tin bä kɔaŋ bä jɛ pick kɛ thap pi. A ci kɛn cu agree ci man di̱t bä cɛ cu nhɔk kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ gua̱n ɣöö ba moc kɛ bɛl yɔm mi cɛ bɛl cikɛ pieth. Kɛ ɣöö bɛl ti kɛ thi̱n ɛn ta̱a̱m ŋäc kɔnɛ. Mi ci kɛn agree ɛ kɛnɛ jɛn garɛ mɔ cɛ moc kɛ kɔaŋ. Cɛ kɔaŋ cɛ jɛ naŋ, ci kɛn ɣä math kɛ math math kɛnɛ. Jɛn bä cɛ wä den bä ɣän garɛ mɔ kä nɛy ti gööl kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ da̱a̱n lätdɛ. Kuc jɛn da̱a̱n lätdɛ. Mi ci kɔaŋ mi cɛ thil dhän bi lar mɔ bä wä den. So ɛn wɛnɛ mɔ mi cɛ jiɛɛn ɔ, cɛ kɔaŋ, raardiɛn cɛ nyɔk mi wëë den. Mi ci na ku ti ci na gua̱a̱th cɛ lɛ wä, ci na ti ku wa, ci gua̱a̱th dan puath kɛ buɔr cɛ ben, kam kɛ bɛ raar, and then cɛ ciek ɛmɛ cɛ wä bä jiɛɛn bä ŋu go̱r, bä bɛl kä bä kɛ ku go̱r kä jɛn wut ɛmɔn. So cɛ jiɛɛn. Mi cɛ wä wëë kä wut ɛmɔ, mi cɛ cop cɛ jiök gua̱a̱th thɛɛr yɛ kɛn bä ruac kɛ ni ti kɔn dɔ̱ŋ ba ji̱ ka̱m bɛl. Cɛ jiök duundɛ wä bi la ben run. Ci ciek nyɔk loc jɔk kɛ ɣöö cɛ guic ɛn ɣöö cɛ jɛ jek. Kɛ run waŋ mi cɛ ben ɔ, cɛ wut ɛmɛ jek cɛ loth ni kɛ wɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ di jɛ jek cɛ loth cɛ ŋak ɛ ŋak cɛ jiɛɛn cɛ ɣöö rɛy cieŋ. Wa kä mëë ci nɛ lat pan. Ɛ jiök jɛ bä ben ɛ yɔ. Cu nyɔk ɣöö ben ɛ ŋak ɛ kɛn luny jɔk. Ɛnɔ, cɛ guic ɛn ɣöö bɛ nyɔk ɛ mɛ̈kni kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nyɔk ɛ mɛ̈kni kɛ run. Ca ɛ ŋak ɛ pay jiɛɛn yɛn tɛ nyɔk kɛ run waŋ dɔ̱diɛn. So cɛ go̱r ni ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ thöp. Ɛnɔnɔ. Mɛ mi ci gua̱a̱th la wä na cieŋ ca bi jek. Mɛn mɔ ci man di̱t cɛ ku luth ni jɛ kɛn kɛ wee dɛr. Ɛnɔnɔ, cu ben cu jek cieŋ ɛ lo̱ cɛ yɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cu liɛm ni jɛ lo̱ tekɛ ni kɛɛl. Ɛ kɛ ruɔ̱ŋ ɛ jiök ŋun kuak, ɛ jiök ɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɔ, bɛl, kɛ bɛl ji̱ kɛn ɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bɛ yuɔr piny kɛ jɛ. A lo̱ ji̱n, cu man di̱t cuɔr cu go̱r lo̱ bɛ wä ni kä bɛ wä kä police ni, you know, ŋäc kɔn ni kɔn ji̱ da̱k cu na cɛ wä cɔl yɛ jiök go̱r gat ŋuŋu cɛ bɛl kä, cɛ kuanä cɛ jɛ den kɛ bɛl. So kɛ tɛm lo̱k ɛ ŋun jɛ, cua lɛ wä cɔl jɛ kɛ ŋu, kɛ nɛy ti kɔn ti la di̱t, ti la di̱t. Kua lɛ wä lan jɛ cieŋ ɛn ɣöö ŋun kuak. So nɛn mi ce̱tkɛ nɛmɔ, ji̱n mi bi duŋ raan bi den bi lɛ go̱r ɛ ɣöö lɛ alɛ wä ciöl ji̱ police ni kiɛ naŋ ji̱ kä court. Ɛnɔ, kä mi den jɛ den yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛn ɣöö cuɔ̱cɛ ta̱a̱ nɛnɛ lua̱kɛ ɣä. Kä after that bi lɛ wä ji̱n teni ji̱n lo̱ ji̱ ram mi mɔ ciɛ go̱r nɔ bi kuak bä kɛ ŋun ba kulɛ lɛl dee. Den ba päl wala ca bi päl. So mi den yio̱w kä ji̱n ɔ go̱o̱r ni yɛri kiɛ go̱o̱r yɔn ba ilɛ wä naŋ kä police bi ŋɔak bɛ kulɛ wä ŋun gua̱th i̱ dan inɛn jɛ mi den kɛ kɛ jɛ go̱o̱r jɛn wä bi tin ni̱ni ku diaal bi kä fulfill and then bi kulɛ wä ŋun kɛ jɛ dɔ̱ŋ lua̱k kɛn ji̱ kä yɔ bi raan bi lɛ wä wil bi lɛ wä lar wä thilɛ jɛ kä ji̱n ɔ ci rɔɔd kac kac jɛn wä ben ɛmɛ bɛ wä ŋun. So mi tuɔɔk tämɛ bä jɛ nɛnɛ. Mi ci yio̱w raan cikɛ den kiɛ ci duŋ raan ci den mi bi tuɔɔk in the long run. La mi ci wi̱i̱ yio̱w go̱o̱r ram la go̱o̱r ni jɛn wä nyieny yɛn. A nyɔk mi cɛ yuk bä cɛ kɛ lɛ wä jek kɛ lo̱ kɛmɛ kɛ ji̱ bɛ yuɔr kɛ ji̱. Ɛnɔ. Bɛ juɔ̱ŋ ji̱ cɛr bɛ nyɔk kɛ ji̱. Kä ji̱n a ciɛ luäk kɛ yio̱w ɛ cɛ la cɛ nyiŋ diaal kɔn go̱o̱r dɛr ɛ wä la̱t cɛ kɛ wä la̱t kɛn diaal cikɛ thuɔ̱k. Bɛ lɛ wä juɔ̱ŋ ji̱ ɛn wä cɛr rɔɔdɛ bɛ nyɔk kɛ ji̱. Thiec ni wä nɛnɛ. Ɛn den yio̱ni dee ram mi jiääk, dee rɛ jiääk ɛn ɣöö mi dɛn kɛ yio̱o̱ku kiɛ mi dɛn yio̱w raan. Mi ca ji̱ lɛ jakä ɣöö ji̱n dee rɛ yio̱w dee rɛ kɛ dɛn, dee rɛ jiääk. Kɛ ɣöö ti diaal a ti go̱o̱r kɛn ɣöö bi naath tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn den yio̱ni ɛ kɛl mi ci society dan cɛ ji̱ ya̱r tämɛ. La yio̱w la ka dɛn kɛ raan kä yɔ cɛ bi go̱o̱r nɔ bɛ kɛ luɔ̱c jɔk. So yio̱w mi dɛn kɛ go̱r ɔ bikɛ dɛn kä bikɛ luɔc gua̱ndiɛn kɛ gua̱a̱th dan cikɛ dɛn kɛ jɛ. Cɛ nɛn kä social media ti rɔl tikɛ thi̱n kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ dɛn kɛ yio̱w kɛ jɛ. So borrowing, one thing ɛ bi ŋa̱c ji̱ ram ɛmɔ mi dɛn yio̱w kulo thop ikɛ. Ram ɛ kɔn i̱ tekɛ ŋa̱th kä ɣöö bɛ kɛ luɔc ji̱. Cu dɛn yio̱w lɔrɔ baaŋ ɛnɔ kɛ run. In return ca kɛ bi ka̱m ca kɛ bi cikɛ bi jek. So ŋuɛn ɔ ji̱n a bi yio̱w bikɛ dɛn kä ram mi ŋäc ji̱n ɔ bikɛ ŋun. Otherwise do not give. Cu yio̱w cukɛ dɛn cukɛ käm ram ɛmɔ mi ci ŋäth ni ɔ bikɛ ŋun. Ɛnɔ ko la wä tuɔk ɛn ɣöö bi lɛ wä te yɛn kɛ ko̱r bia lɛ wä tekɛ tɛr la li̱n ɣöö ŋak cɛ rɔɔdɛ bi loc kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛ mëëdan mëë cɛ yio̱k ɛ dɛn cuɛ thor ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu cɛ ji̱ thor kɛ jɛ mɔ kä kɛ nyiŋkɛ. Ɛnɔ mi thor ji̱ kɛ nyiŋkɛ ram mɔ ti kɛ cuɔ̱ŋ ko kɛ nyiŋa kɛ nyiŋkɛ. So mi ce̱tkɛ na mɔ dee ri ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ ji̱ ram dan tekɛ riɛk mi cɛ kɛn lo̱ kɛn yio̱k ram mɔ kɛn kɛ lɛl kɛn kɛ yuɔr piny. So borrowing money is not bad, but ɛ bad gua̱a̱th ɛ dan ɛn ci kɛn, you refuse to return the money. So jɛn gua̱a̱th dan la kul wi̱i̱ a jiäk thi̱n bi na lɛ wun lɛl wä go̱r police ni kɛ kui̱ ji̱ ram mɔni derɛ kulɛ gua̱a̱di. Ɛ mɛn diɛn ɛ bɛ jɛ lo̱ŋ jɛ nɛ. Ɛnɔ ɛ tha̱a̱ŋ guäthni kɛn i̱ ti kɔn tin dɛn kɛ yio̱o̱kiɛn mi ci yio̱o̱k raan ci kɛ dɛn. Ɛnɔ ram ɛmɔ tëë kɛ mission mi go̱rɛ kɛ jɛ. Mi ci yio̱w kɛ cikɛ ku dɛn ɛn tämɛ cikɛ kua̱ny nyin ku cikɛ ku la̱a̱t ci cɛ ŋëëdan ëë ciɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö bikɛ ŋun kɛ jɛ. Cɛ kɛnɛ kɛnɛ kɛ ŋun kɛ jɛ. Bɛ ji̱ wä thiec kɛ mi cɔal kɛ interest. Rep yio̱o̱ni ala yio̱w bakɛ feel kiɛ ba wi̱diɛn ba jɛ rep dɔ̱ŋ ci raan cɛ ji̱ din yio̱w ti cɔp kɛ ki̱th. Bɛ ji̱ wä go̱r jɛ ɛn ɣöö bikɛ wä ben yio̱w ti ki̱thni ti ku da̱ŋ rɛw wi̱diɛn. But mi ci kɛnɛ kɛnɛ cäŋ mɔ kɛnɛ luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi jɛ rialikä bi yio̱w tɔ̱ bikɛ dieth. Bɛ jaa lar nɔ kɛ kɔr juɔk mi dɔ̱diɛn kurɛw mɛn mi bi yio̱w bi wä ni kä ki̱n ni diaal kä ji̱n ɔ kɛn yio̱w kɛn kɛ jek. So after that mɛn bi tuɔɔk mi ci ni̱n cikɛ ko̱ wä. And then ɛ jɛn ɣöö ba ji̱ wä kɛp kɛ ŋu kɛ dic. Ɛ mi cɛ kɛn ɛ kɛn yio̱w tɔ̱ kɛn kɛ yuɔr piny ba kuak ba kɛ wä kɛp. Ɛnɔ ci diɛl wun ëë dan cɛ tëëdi cɛ jiääk bɛ ji̱ pal wëë pa̱ny. Jiök ji̱ ɛn ɣöö kä ŋun bi wä bäk ɛ ŋun run a i̱ ka̱n duɔ̱ɔ̱r ka̱n ji̱ then bɛ yio̱w bɛ ji̱ okay mi kɛn kɛ ji̱ kä ba yio̱w ba kɛ rip. Bi yio̱w bikɛ wä kɛ mi dieth kɛ kɛ ŋäc jɛn ɣöö ti kɛ cieŋ kiɛ ti kɛ kuak tekɛ ji̱ run bɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ kɛ kɛp kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱nɛ. So ram ɛmɛ ɛ ram mi go̱o̱r interest kä yio̱w tin kɔn tin cɛ ka̱mi. So mission dɛ ɛ ɣöö bi yio̱w kɛ bikɛ pa̱t. It does not matter lo̱k jɛ bikɛ yuɔr piny. Ɛnɔ it's up to you but ŋäcɛ guɔ̱ɔ̱rdan ɛ bi jɛ jek thi̱n. Ce̱tkɛ kɛ kumɛ. Kumɛ la jɛ jiök ɛn ɣöö dɛn yio̱wkä. Ɛnɔ bi yio̱wkä bikɛ dɛn. Lo bɛ jiök ɛn ɣöö ɛn täämɛ kɛ yio̱w cik dɛn ɛ dɔ̱ŋ bi dɛn yio̱w ti 1 million. Ɛnɔ kuanɛ kɛp dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi ti ro̱l buny kiɛ dɔ̱ŋ bi ti wec dɔ̱diɛn ti thi̱n ɔ mi yio̱w cikɛ kɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kiɛ ni gua̱a̱th bä wi̱i̱ muɔ̱n mi ji̱ ram mi la den kä bank mi ci den kä bank. Ala yio̱w kumɛ ba ji̱ jiök ɛn ɣöö okay cɛ kɛ gɔaa ɛn täämɛ yio̱w ti bi yio̱w ti 1 million bikɛ naŋ. Ɛnɔ kɛ kɔr path bi yio̱w ti 1000 kiɛ 2000 bi ka yuɔr piny. Mɛni mi ci kɛ fulfill ba ji̱ moc mɛni mi ci kɛ fill kɛn diaal. Dɔ̱ŋ ba ji̱ moc kɛ run da̱ŋ dhieec kiɛ run ŋuan ti yuɔr kɛ piny kɛ jɛ. Yio̱w tɔ̱ kamɛ kɛ ji̱ kɛ ji̱n bikɛ wee la̱a̱t bikɛ yio̱w kɛn bi kɛn kɛ produce bin bi kum bi kam yio̱w kɛ. Nɔmɔ la ti thi̱n. Yio̱w bi ku bi lät. Inɔ bi guic ɛn ɣöö cɛ ku gɔaa lɔ̱ŋ lo̱ thilɛ rɛk then bi fail kɛ ɣöö bi yio̱w cikɛ bi yuɔr piny kɛ ɣöö ci ŋa̱c ɛn ɣöö ca kam run da̱ŋ dhieec kä thilɛ mi lät dɔ̱ŋ bi kumɛ bi wi̱cdɛ bi ruëc. Kumɛ wi̱cdɛ cɛ ruec. Mëëdan in naŋ kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔ ŋa̱ckɛ dhɔru. Ŋa̱ckɛ gua̱a̱rdan ti thi̱n la mundu. Nɔ ŋa̱ckɛ kuɔk diaal ten gua̱a̱th mi ko thilɛ ram mi mɔ mi dɛn yio̱w lɔrä baŋ mi ca guarantee ca jɛ go̱r kiɛ warranty. Ji̱ ram mɔ go̱r kɛ ram mi mɔ mi bi safety of those money. Ba jɛ go̱r in case cɛ tekɛ mi ci yar thi̱n ba dhor nɔmɔ ba jɛ kɛp ji̱ ram mɔ. So ram mi dan i̱ kuci support gua̱th i̱ dan i̱ kam kɛ ji̱ yio̱w thi̱n ji̱ ram dan bi condition bi wä jek. So mi cɛ kɛn ji̱ ram mɔ kɛn i̱ kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä ram mɔ mi dɛn yio̱w kɛ tetdu kä kɛn rɔ rialikä kɛ consequence bi te nhiam bɛ ji̱ töl bɛ ji̱ ram mɔ. Kɛ ɣän dɛn yio̱w dɔ̱ŋ ba ilɛl yɛn i̱ da̱ŋ dhieec kɛ dhor ti go̱o̱l. So in case mi te ram kɛl mi ci bath ba ilɔ kɛp yɛn i̱ diaal ɛ tɔn ɛ jɛn ta̱a̱dɛ jɛn den ɛmɛ ɛ den mi bɛc bɛc ko̱o̱t ti tha̱r ɛ tëë kɛ yieen mi wänɛ kä ŋu mi wänɛ kä duel yieen kä min di̱i̱t. So mi go̱o̱rɛ bi raan bɛ jɛ ŋa̱c ɛnɔ mi dee ni yio̱w ci rɔɔdu rialikä ti kɛ plan ti kɛ gua̱m bi yio̱w tɔ̱ bi kɔ col kɛ jɛ mi cɛ tekɛ whatever mi ci tuɔɔk thi̱n. So go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ker. Borrowing money is not automatically bad, but borrowing without plan or refusing to repay is dangerous. It can trap you in debt, ruin your reputation and harm your community. Mi ci yio̱w mi ci kɛ dɛn kɛ kui̱c ɛmɔnɛ. So ji̱n dɛn yio̱w kä ŋäci gua̱a̱thdan bi kɔ yuɔr piny thi̱n. Mi dɛn yio̱w kä kui̱c gua̱a̱thdan bi kɔ yuɔr thi̱n ŋɛ̈thɛ ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ la riɛk kä ji̱ kɛ gua̱a̱thdan ti nhiam. Go̱r kɔn ba ran ŋa̱c ɛn ɣöö dɛn yio̱wni gɔaaɛ walɛ jiäkɛ. Dɛn yio̱wni jɛn cɛ jiäk. Jiɛtdɛ ɣöö ji̱n mi thilɛ ji̱ plan mi ci rialikä mi tekä position kiɛ ji̱n bi lat ni jɛn ɣöö bä yio̱w ti bä kɛ dɛn bä kɛ ɣöö yuɔr piny kɛ mi kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö bɛ ben. No, cɛ gɔaa. It's better kä ɣöö ji̱n deri tekä ta̱a̱dan tekɛ ji̱n wän. Kä ɣöö dɔ̱ŋ deri wä den kɛ yio̱w. Cikɛ bi luäŋ kɛ yor piny. Run bɛ family du bɛ jɛ lɛ bi yar kɛ yio̱w tin kɔn ti ci dɛn. You know. A cäŋ tëë mi ci kulɛ tuɔɔk ni jɛn bä kä ji̱ kä jɛn nɔni cakɛ bi luäŋ a yor piny ni tin kɔn lɛ ci mɔɔri. Kä jɛn dɔ̱ŋ ci yio̱w ci kɛ ŋa̱r ŋa̱r ci ma̱nh kɛ kua̱a̱ŋ ci la̱n kɛ ti kɔ̱kiɛn liak kä ro̱o̱du kueni kɛ mɛn kɛ kɛ 1 million. Then from there ci tiɛk duee tëë rin gua̱a̱ ci tiɛk duee jiäk. So mi ruac kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn den gua̱a̱ yɛ walɛ jiäkä. Den gua̱a̱ yɛ walɛ jiäkä mini ca̱ru mini jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ kuɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö den mi mi gua̱a̱ bi lar kä den mi mi jiäk bi lar kä duɔ̱ɔ̱pdan di jɛ päl kɛ jɛ ko̱n den yär ɛnam. You know, mi ji̱ ram mi ci den cieŋ jɛ ŋɛth ɛn ɣöö ciaŋdu cɛ jiäk. Bi ci dee gua̱n tam mi la lar ɛn bä tap bä päl kiɛ bä kɔaŋ bä päl kä bä loc thi̱n yɔ jɛn ta̱a̱dɛ. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi den bi lɛl bi päl. Kä mi den ikä kä bikɛ luɔc thi̱n kɛ pɛth. Yes, ɛmɛ gɔaa. So listen ɛmɛ kiɛ mi ci kɔn liŋ ɛmɛ dee wä kä kɔn diaal. Gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ, wherever you are right now, ŋɛth ɛn ɣöö borrowing is a bad thing. A good thing. Ɛnɔ, mi guic ɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee rɛy dɛn a bad thing. Another thing mi dee thop ala cum mi ca ji̱ pen duɔ̱ɔ̱r a raan cu jɛ guic ɛn ɣöö ram ɛmɔ pen jɛ ji̱. Ba thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ jɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ ji̱ ŋɛth bä. Ko ɛn ɣöö bi lɛ wä ga̱a̱ŋ ni yɛn run bia run lɛ wä kueth kɛ dɛr. Ɛnɔ bi lɛ wä nyier kɛ dɛr ram mi jiäk ji̱n bi raan bi nyier kɛ dunɛ mi tekɛ jɛ. Ma ji̱n jiäk ɔ. Raan cu nyier kɛ dunɛ mi cɛ jiök ɛn ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r ku ŋɛth jɛ kä kɛɛl wër go̱r gua̱a̱rdiɛn mi cɛ lɛ wä jek ciɛ jek. Okay. Ko ram mi ŋa̱thkɛ ca jɛ dee pen duɔ̱ɔ̱r mi te duɔ̱ɔ̱r tëë thi̱n. But nɛy diaal cuc kɛn thilɛ ram mi mɔ mi tekɛ kuak mi dee lar ŋak tekɛ kuak, kuɔ moc kɛn ɛmɛ. Everybody ku struggle jɛ kä community dan kɔn ɛ kɔn cual ɛn wɛri. Ti raar ti kä Africa, you know, anywhere you are, we are struggling. So dee ni banɛ kɛ guic a gɔaa ko cɛ nɛn kä social media ni ɣöö nɛy ti ŋuan lo̱ŋ rual kɛn kɛ kui̱ den kɛ mi ciɛ nɛn jek mɛn jek wuni jek na anybody dee ŋa̱c bä within our community bä. Dan bä ŋa̱c ɛmɛ tin kɔn tuɔɔk thi̱n ko ri̱w na dhɔn tɛmɛ duundɛ lɛ na ɛ kula nyieeny kɛ silent ci na bi ba bi lɛl publicly ŋakä cɛ nyiŋ kä dɛn to, nyieny kɛ jɛ kiɛ wänɛ rɔɔdɛ. So jɛn ta̱a̱ mi ce̱tkɛ gua̱n kɔaŋ mi kɔaŋ kiɛ dɛn cɛ jaak go̱r ni ɣöö bɛ ram mi da̱a̱n cɛ kuan dɛn ni ɣöö bɛ jɛ nɛn la bä rɔɔdɛ bä rɔɔdɛ wan rɛy wec. So mi ce̱tkɛ ni mɛni dee kɔn diaal tekɛ ŋäc kä tin kɔn ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. So jɔw mi ce̱tkɛ ni mɛ, ɛ mi gɔaa kä kɔn kɛ ɣöö dee kɔn a liŋ kɛ ɣöö di tin diaal lɛt kɔn kɛ go̱r kɛn listen, go̱r kɛn ɣöö bar raan jiɛc, go̱r kɛn ɣöö banɛ duɔ̱pdan dee kɔn kɛ jɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Ɛni stop borrowing. Palɛ din. A lɛn ji̱n kɛ ɣöö run ci bi lɛ wä clash kɛ raan ci riɛk ci bi lɛ wä no̱o̱ŋ ci ko̱r ci kɛ bi lɛ wä no̱o̱ŋ. So jɔw mɛ dee go̱r nɔ bɛ jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Ɛn din yio̱o̱ni derɛ jiäk inɔ. Mi jiäk ɛ gɔ̱r yɛ piny kä mi gɔaa yɛ gɔ̱r yɛ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Mɛn ni ca̱r mi ni yɛ thop ɛn banɛ nyɔk jek kä mi dɔ̱diɛn. Ɛn dämandu ni cäŋ kuɔth nyiɛm mi lɛ yɛ nuŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ 25 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Bia tekɛ mal.